Hello and welcome to Say It in German. Together, we will learn new German words and phrases. Schön dich zu sehen. Good to see you. Schön dich zu sehen. Ich vermisse dich. I miss you. Ich vermisse dich. Ich bin bei dir. I'm with you. Ich bin bei dir. Das ist so besonders. This is so special. Das ist so besonders. Ich will mehr. I want more. Ich will mehr. Mach's gut. Have a good one. Macht's gut. Schönen Tag noch. Have a good day. Schönen Tag noch. Schönes Wochenende. Happy weekend. Schönes Wochenende. Ich freue mich darauf. I look forward to it. Ich freue mich darauf. Bis zum nächsten Mal. Until next time. Bis zum nächsten Mal. Ich freue mich. I am excited. Ich freue mich. Der Sommer kommt. Summer is coming. Der Sommer kommt. Es ist Zeit für Urlaub. It's time for vacation. Es ist Zeit für Urlaub. Ich gehe schwimmen. I will go swimming. Ich gehe schwimmen. Willst du mitkommen? Do you wanna come? Willst du mitkommen? Genieße deinen Aufenthalt. Enjoy your stay. Genieße deinen Aufenthalt. Morgen ist auch noch ein Tag. Tomorrow is another day. Morgen ist auch noch ein Tag. Lass uns einen Spaziergang machen. Let's take a walk. Lass uns einen Spaziergang machen. Ich komme mit dir. I'm going to accompany you. Ich komme mit dir. Was machst du gerne? What do you love to do? Was machst du gerne? Vermisst du mich? Do you miss me? Vermisst du mich? Ja, ich verspreche es. Yes, I promise. Ja, ich verspreche es. Ich denke an dich. I think of you. Ich denke an dich. Ich bin an deiner Seite. I'm by your side. Ich bin an deiner Seite. Ich kann mich auf dich verlassen. I can depend on you.
Ich kann mich auf dich verlassen. Du bist wunderschön. You're beautiful. Du bist wunderschön. Ich weiß es zu schätzen. I appreciate it. Ich weiß das zu schätzen. Wir haben Glück. We're lucky. Wir haben Glück. Bleib so, wie du bist. Don't change. Bleib so, wie du bist. Das ist wunderbar. That's wonderful. Das ist wunderbar. Woher kommst du? Where are you from? Woher kommst du? Ich komme aus den USA. I'm from United States. Ich komme aus den USA. Welche Sprache sprichst du? What language do you speak? Welche Sprache sprichst du? Englisch ist meine Muttersprache. English is my first language. Englisch ist meine Muttersprache. Ich spreche auch Spanisch. I can also speak Spanish. Ich spreche auch Spanisch. Wo ist dein Haus? Where is your house? Wo ist dein Haus? Unser Haus ist dort drüben. Our house is over there. Unser Haus ist dort drüben. Das Haus ist groß. The house is big. Das Haus ist groß. Die ganze Familie wohnt dort. The whole family lives there. Die ganze Familie wohnt dort. Ich lade dich zu mir nach Hause ein. I invite you to my house. Ich lade dich zu mir nach Hause ein. Lass uns essen. Let's eat. Lass uns essen. Isst du Burger? Do you eat burger? Isst du Burger? Das geht auf mich. It's my treat. Das geht auf mich. Was bevorzugst du? What do you prefer? Was bevorzugst du? Du bist der Beste. You're the best. Du bist der Beste. Ich muss mir die Hände waschen. I have to wash my hands. Ich muss mir die Hände waschen. Wo ist die Toilette? Where's the bathroom? Wo ist die Toilette? Da drüben ist es. It is there.
Da drüben ist es. Gib mir eine Minute. Give me a minute. Gib mir eine Minute. Ich bin gleich zurück. I'll be back. Ich bin gleich zurück. Lasst uns zur Party gehen. Let's go to the party. Lass uns zur Party gehen. Ich bin dabei. Count me in. Ich bin dabei. Lass uns eine gute Zeit haben. Let's have a good time. Lass uns eine gute Zeit haben. Du hast es verdient. You deserve it. Du hast es verdient. Ich bin sehr glücklich. I'm very happy. Ich bin sehr glücklich. Wo sind die Hunde? Where are the dogs? Wo sind die Hunde? Da sind sie. There they are. Da sind sie. Wie süß. How cute. Wie süß. Ich möchte sie umarmen. I want to hug them. Ich möchte sie umarmen. Ruf sie mal für mich. Call them for me. Ruf sie mal für mich. Ich habe ein Geschenk für dich. I have a gift for you. Ich habe ein Geschenk für dich. Ich liebe es. I love it. Ich liebe es. Ich bin sehr zufrieden. I am very satisfied. Ich bin sehr zufrieden. Ich werde es nicht vergessen. I won't forget it. Ich werde es nicht vergessen. Kein Problem. No problem. Kein Problem. Hast du Zeit? Are you free? Hast du Zeit? Ich lade dich zum Abendessen ein. I will treat you dinner. Ich lade dich zum Abendessen ein. Es gibt ein neues Restaurant. There's a new restaurant. Es gibt ein neues Restaurant. Wir müssen es ausprobieren. We must try it. Wir müssen es ausprobieren. Wie wär's am Samstag? How about on Saturday? Wie wär's am Samstag? Spielst du Fußball? Do you play football? Spielst du Fußball? Ja, das ist mein Lieblingssport. Yes, it's my favorite sport. Ja, das ist mein Lieblingssport.
Ich spiele auch gerne Badminton. I also like badminton. Ich spiele auch gerne Badminton. Ich spiele mit meinen Freunden. I play with my friends. Ich spiele mit meinen Freunden. Es macht Spaß. It's fun. Es macht Spaß. Thank you for watching. Please subscribe for more German daily.